sa cha ga ba le yo be le a ye cha be yo nga hu be a sa le bo lo be lo kho be a sa phe pio sa cha to yo da be chi a ye cha be yo sa cha kha cha ka na ni cheo cha da che chi ta kha khe be phe tho ka sa cha to ma ga yo da tu ta phe pi sa cha ga wa le lo kho be cho le sa be on bo ga be on ho lo che ta be cho phe be yo